osiyanasiyana timapezeka kuti tikukumana ndi nyengo zoposera msinkhu wathu. Ndiyeno pena pake ndi nzeru zathu ndi mphamvu zathu timafika pothera. Koma kudzera mu Bible Talk Show timalandira mphamvu zatsopano ndipo ndi mphamvu zimene tingalandire mu nthawi imene ya Bible Talk Show tikhoza kuyima pa mikwingwirima yonseyo imene timakumana nayo. So leloli ndikukhulupirira kuti tikhalire limodzi mpulogalamu imeneyi kutinso timve kuti kodi ndi mawu otani amenenso Mulungu afuna kuti tiaone nthawi imeneyi. Sindili ndekha, ndili ndi mnzanga Henry Kasowa, komanso nonse amene muli pamenepo ifeyo takulandirani ndi manja awiri. So bwana Kasowa muli bwanji? Ineyo ndili bwinobwino. Ndimakayikira inuyo. Mangoona ukayikira. Ineyo msachite kufunsa yayi. Okay. Mine ndili bwino kwambiri. Muli bwinobwino? Kwambiri zedi. Mawu amasiku anakuti ine ndili bwinobwino ndoti zonse palibe sopoti soninganene wodandaula. Sure. Ndoti zili bwino. Kwambiri. Patseni moni anthu, alandireni anthu, ticheze mpulogalamu imene ya Bible Talk Show. Tathokoza abusa. Zambiri ndithu zomwe zakambidwa kale ndi abusa tili pano kugawana ndithu mawu a Mulungu. Nchilingo yayi ndithu pamene sotokhala ndithu moyo wathu watsiku ndi tsiku kumene anenera kuti yatematu kumana ndithu ndi zotsamwitsa mikwingwirima ndi zina zambiri zamene zimabwera ndithu pa moyo wathu. Koma ndithu kuzera mawu a Mulungu titopeza mtendere wathu. Chifukwa zinazi tikati yayi tizisolve patokha, yayi titiyere izi zokha solve Mulungu, izi ndizissolve ndekha ndoti yayi zikhale ndithu zinthu zovuta. Komano zonse lamusira Mulungu, Mulunguyo ndi amene ndithu apange zonse. Koma apanga bwanji tisakumudziwa, apanga bwanji pali mwambi ndithu amati awiri sangayende ndithu asanapangane. So tiyena tipangane ndi Mulungu, tiyena ndithu tiyende ndi Mulungu motani pakumva ndithu mawu a Mulungu. That's why Pastor Fred tsiku lina lililonse lakwana Thursday kapena lachinayi amabwera pano mcholingo ndithu abakhonzi ndithu bwalo menewo umene ndithu ulipo pakati pa inu ndi Mulungu kuti ukhale ndithu wa straight bwinobwino. Leronso ali pano kuti agawe mawu a Mulungu inu mukhale pompo muone kuti kodi leronso Mulungu wakonza chani kuti ya ndithu akuyankhuleni. Ndewe mmene timachita nthawi zonse pamene ndithu tikukonzekera kuti kodi mawu ayenda bwanji padali pano tikupatse ndithu mayimbidwe kuchoka ndithu ku Good News Lotus Choir. Atipatse ndithu nyimbo imodzi pamene ndithu tikukonzekera kupeza poti yayi kodi apatilemba kuti mavesi ndithu amene amapereka mpulogalamu ino tazilembani pena pake. Kuti nthawi ina mwakhala muzitha ndithu kumaonanso kuti akuyenda motani. Ndipo pamene mupanga zimenezi bwanji ndithu tiyambe pulogalamu imeneyi tadalitsikani nyimbo imeneyi tibwerenso kuseliko ikatha nyimbo imeneyi.
Yes, ndikupa ndithu mwakondwa komanso mwadalitsika ndi nyimbo ndithu imeneyo kuchoka ndithu ku Good News Glorious Choir. Kufika naso pano ndikupatira ndithu mwakonzekera kuti kodi lelonso Mulungu ayankhule zotani ndi moyo wanu. Mongokumbutsana nthawi iyi tikulowa ndithu mu gawo la uthenga limene ndithu abusa ankhwazi atipase ndithu mawu a Mulungu. So akamaliza kupereka ndithu mawu amenewo timatsegulanso ndithu maline manamba zina amene mukuona pansipo amenewo onena kuti mupereke ndithu ndimanga uthenga wa lero ndaumva motere ndadalitsika iyayi uthenga wa lero ndaumva komano sinaumvetsetse inetu ndi ndi funso langa likuyenda motere mpaka amene ndithu mapereka mutha kuimba kapena ndithu kutumiza normal text message kapena pa WhatsApp pamene tione kuti inuyonso mukuyitsatira bwanji ndithu program imene ndiye mukhale pompo muonere programu iyi pa china chake chimene ndithu Mulunguso afuna kuyankhula ndi mtima wanu. Tikamaliza uthengawu tibwere gawo imene nditha la mafunso komanso kuyankhidwa kuchoka ndithu mu program imeneyi. Bwanji pa nthawi ino mundilole kuti ulemu wonse ndipereke ndithu kwa abusa ankhwazi kuti nthawi ino atipase ndithu uthenga wathu wa tsiku la lero. Abusa, nthawi yanu ija ndithu mmakhala mu ofesi imene simutsutsika koma kungokamba zokha zimene zachoka kumwamba nde mpaka amene ndusire kwa inu bwanji. Zikomo kwambiri. Ndithudi. Ndathokoza. Zikomo. Yes, nthawi iso ni nthawi ndithu ya mtengo wa patali. Monga mukudziwa kuti anthu tikakhale ndi chidwi makamaka kufutukula zimene zalembedwa m'Bible nthawi imeneyi ndithu imakhala yapatali koma Bible muli ngati mthengo muli zinthu zona kuti umatha kukumana nazo ukayendamo. Nde leloli tiwerenga mavesi awiri okha basi. Ndi buku la Mateyu chapter 5 verse yake ya 20 komanso 48. Mateyu chapter 5 verse yake ya 20 komanso verse yake ya 48. Ndiye tione verse 20 akuti bwanji. Pakuti ndinena ndi inu ngati chilungamo chanu sichichuluka choposa cha alembi ndi afarisi simudzalowa konse mu ufumu wakumwamba. 48. Chifukwa chake inu mukhale angwiro monga Atate wanu wakumwamba ali wangwiro. Apa Mulungu akunena kuti ngati chilungamo chathu sichingachuluke kuposa cha alembi ndi afarisi nde kuti sitingakalowe ufumu wakumwamba. Nde Mulungu akutiwuzanso pa Mateyu 5 verse 48 akuti ifeyo tikhale angwiro monga Atate akumwamba ali angwiro. Ngati ungwiro wathu sungafanane ndi ungwiro wa Mulungu nde kuti sizingatheke kuti tikalowe moyo wosatha. Lero lino anthu ambiri tinamangiririka pa malingaliro onena kuti tikalowe kumwamba tikuyenera kuti tikhale angwiro, tikhale anthu omvera, tikhale anthu ochita mawu, tikhale anthu auzimu, tikhale anthu otsatira mawu ake. Ndiyeno tidziwe kuti kumwambako
okaweruza si ifeyo anthu ayi, koma okaweruza ndi mwini wake Mulungu. Nde Mulunguyo akupereka mulingo, akupereka ndithu muyeso kuti iweyo kuti ukapezeke mu ufumu wakumwamba, ungwiro wako ukuyenera kuti upose wa alembi ndi wa afarisi. Ungwiro wako ukuyenera kuti ufanane ndi ungwiro wa Mulungu. Ngati ungwiro wathu sungafanane ndi ungwiro wa Mulungu, Mulungu waneneratu kuti sitingakalowe mu ufumu wakumwamba. Ndiyeno, ngati tili ndi maganizo onena kuti tikufuna tikalowe kumwamba, tikuyenera kuti ungwiro wathu ufanane ndi ungwiro wa Mulungu. Apo ndiye kuti chilungamo chathu chingokhala cha alembi ndi afarisi, chimene Mulungu waneneratu kuti sizingatheke kuti tikapezeke mu ufumu wakumwamba. Ningowerengaso verse 20 yo imene ukamba kuti tiwerenge limodzi Mateyu 5 verse 20 akunena kuti pakuti ndinena ndi inu ngati chilungamo chanu sichichuluka choposa cha alembi ndi afarisi, simudzalowa konse mu ufumu wakumwamba. Ndi chenjezo ndi uphungu umene Mulungu wapereka kwa anthu ake ifeyo apa dziko lapansi, kunena kuti ngati chilungamo chathu sichingapose cha alembi ndi cha afarisi, sitingakalowe kumwambako. Zomwe zikutanthauza kuti tikamalingalira za chilungamo ifeyo, tionetsetse kuti ubwino wathu, ungwiro wathu, uzimu wathu upose wa alembi ndi wa afarisi. Nde ukaposa wa alembi ndi wa afarisi, ungwiro wathu ufanane ndi ungwiro wa Mulungu. Niyesa kuti zaka zambiri zakhala ndithu zikudutsa, ifeyo tikuyesetsa kuti ungwiro wathu upangidwe recommend ndi Mulungu, kapena kuti ungwiro wathu ufikirepo pa ungwiro wa Mulungu. Takhala tikuyesetsa kuti ife ungwiro wathu ukhale ndi mawu. Koma nkutheka kuti ngati sitikudziwa ungwiro umene Mulungu akufuna, tikhoza kumadziona ngati kuti tikhoza kukwanitsa chonsecho sitingakwanitse. Nde leroli nufuna kuti tizukutire limodzi, tiungudze limodzi za ungwiro wa Mulungu. Chifukwa Mulungu anena kuti mukhale angwiro monga Atate wanga akumwamba ali wangwiro. Sono ungwiro umene Mulungu akufuna kwa ifeyo ukhale ungwiro ofanana ndi ungwiro wa Mulungu. Chifukwa kuti ungwiro wathu ukhale monga Atate akumwamba ali wangwiro. Ndekuti tikamalingalira za ungwiro umenewo ufanane ndi ungwiro wa Mulungu. Koma ngati sungafanane ndi ungwiro wa Mulungu, ndekuti ungwiro wathu umene tili nawo osiyana ndi ungwiro wa Mulunguwo sukatitengera mu ufumu wakumwamba. Tatiye ntioneni chimodzi ndi chimodzi pa za ungwiro umene Mulungu akufotokoza m'Baibulo, umene ungakamulowetse munthu kumwamba. Tatiyeni tiuone ungwiro umene ndiye ungwiro wa Mulungu.
apa pa buku la pa Mateyu 5 verse 21 ndi 22 akukamba ndithu zonena kuti usaphe. Timadziwa tonse kuti kupha ndi tchimo. Nde ifeyo tikaona mwina mwake munthu wina wake wapha mnzake, nde kuti timaweruza kuti munthu amene ngwakupha ndi woyipa kwambiri. Kutanthauza kuti kutengera ndi kaweruzidwe ka umunthu, munthu amene sanatenge mpeni kumupha munthu, kapena munthu amene sanakhaleko wokupha, timaganiza kuti munthu ameneyo siwakupha, ndi wabwino kuposera munthu amene watenga mpeni wapha munthu. Koma kodi Mulungu akuyang'ananso chomwecho kapena akuyang'ana mosiyana? Apa pa verse 21 akunena kuti Mateyu 5 verse 21 akunena kuti munamva kuti kunanenedwa kwa iwo akale usaphe, koma yense wakupha adzakhala wopalamula mlandu. Munthu wina aliyense wakupha adzakhala wopalamula mlandu. Koma verse 22 akunena kuti koma ine ndinena kwa inu kuti yense wokwiyira m'bale wake wopanda chifukwa adzakhala wopalamula mlandu. Ndipo amene adzanena ndi m'bale wake wopanda pake iwe adzakhala wopalamula mlandu waukulu. Koma amene adzati chitsiru iwe adzakhala wopalamula gehena wamoto. Molingana ndi malemba amenewa, mawu onena kuti usaphe, ukapha ndiye kuti wapalamula mlandu. Ndiye Ambuye Yesu Khristu anena kuti munthunso amene angamukwiyire m'bale wake wopanda chifukwa, akutinso ameneyo yonso ali ndi mulandu. Munthunso amene anganene nzake kuti ndi wopanda pake iwe, ameneyonso wapalamula mlandu waukulu. Ndipo amene adzanene mawu kuti chitsiru iwe, ameneyoyo akutinso wapalamula gehena wamoto. Ndiye kuti uyuyu amene wanena chitsiru, amene wamukwiyira m'bale wake wopanda chifukwayu, amene wamunena nzake kuti wopanda pake, anthu atatu amene wapalamula mlandu. Ndiye kuti uja amene anatenga mpeni kumupha nzake uja akakumana onse limodzi ku Jahena. Ndipo sangakanenenso kuti ayi inetu nangoti chitsiru basi, ndezi kutheka bwanji kuti nenso ndili ku Gehena limodzi ndi munthu wakuphayo. Sitikuyenera kuti ifeyo tiyang'ane moyo wauzimu ndi imene ifeyo tikuganizirira. Ngati Mulungu akunena kuti kungonena kuti chitsiru wapalamula gehena wamoto, ndiye kuti tionetsetse ifeyo kuti pakamwa pathu pasadzatuluke mawu nakuti chitsiru. Koma tikadzangonena kuti chitsiru, ndiye kuti tchimo limene lolo lapangidwa rekodi, lalembedwa, ndiye kuti iweyo ukuyenera kuti udzayankhe pa tsiku la chiweruzo, ndipo mlandu wake akuti ndi Jahena. Komanso tikaona buku la Mateyu chapter 5 verse yake ya 27-28.
Mateyu 5 verse 27 28. Tate ntioneni kodi akuti bwanji pamenepa. Munamva kuti kunanenedwa usachite chigololo. Koma ine ndinena kwa inu kuti yense wakuyang'ana mkazi kumkhumba pamenepo watha kuchita naye chigololo mu mtima mwake. Tikabwera ku nkhani ya chigololo, molingana ndi kuona kwa anthu amene agwidwa akupanga chigololo, anthu amenewowo amatengedwa kuti ndi amene ali oyipa, ifeyo ndife anthu abwino. Oti mzimayi amene anagwidwa opanga chigololo, alembi ndi afarisi atamugwira akutitu amati amugende miyala. Chifukwa chani? Chifukwa kuti iwowo amaona kuti chiyambireni sanagwidweko akupanga chigololo, sanachiteko chigololo. Iwowo amaona chigololo molingana ndi maso a munthu. Komano mmene Mulungu akunenera zokhuzana ndi chigololo, akunena kuti bwanji? Akunena kuti kungomuyang'ana mkazi kumkhumba pamenepo watha kuchita naye chigololo mu mtima mwako. Ndefunso nkumati, malemba aona kuti usachite chigololo, tikuwakwanitsa? Chabwino, sitinagwidweko tikupanga chigololo. Komano funso ili la potengera ndi Mateyu 5 verse yake ya 28, mawu onena kuti kungoyang'ana mkazi kumkhumba wapanga chigololo mu mtima mwako. Tinene kuti ifeyo sitipanga chigololo kapena timapanga chigololo. Chwa malemba akunena kuti kungomuyang'ana mkazi kumkhumba pamenepo iweyo watha kupanga chigololo mu mtima mwako. Komanso malemba akunena kuti Yehova sayang'ana zooneka ndi maso, koma amayang'ana mu mtima. Sitinganene kuti tinapanga chigololo kunjaku, komano mu mtima mokhamo sitipanga. Ntachidziwikire kuti ifeyo ndife anthu amene timakhala tikuganiza, kulingalira, kupanga chigololo mu mtima mwathu. Nde molingana ndi mawu amenewa akunena kuti kungomuyang'ana mkazi kumkhumba pamenepo tatha kupanga chigololo mu mtima mwathu. Komanso Mulungu akunena ano chinthu china, makamaka pa buku lomweli tione vesi yake ya vesi yake ya 38. Matthew chapter 5 vesi yake ya 38. Akuti munamva kuti kunanenedwa diso kuli pa diso ndi dzino kuli pa dzino. 39. Koma ndinena kwa inu, musakanize munthu woyipa, koma amene adzakupanda iwe pa tsaya lako lamanja umtembenuzire linanso. 40. Ndipo kwa iye ofuna kupita nawe ku mlandu ndi kutenga malaya ako, umulolezenso chofunda chako. 41. Ndipo amene akakukakamiza kumperekeza njira imodzi, upite naye ziwiri. 42. Kwa iye opempha iwe umpatse, ndipo kwa iye ofuna kukukongola usampotolokere. Verse 43. Munamva kuti kunanenedwa 43. Munamva kuti kunanenedwa uzikondana ndi mnansi wako ndi kumuda mdani wako. 44.
koma ine ndinena kwa inu, kondanani nawo adani anu ndi kupempherera iwo akuzunza inu. 45 Kotero kuti mukakhale ana a Atate wanu wakumwamba, chifukwa iye amakwezera dzuwa lake pa oyipa ndi pa abwino, namavumbitsira mvula pa olungama ndi pa osalungama. Ndiyeno Mulungu akutionetsera ungwiro umene ungakatilowetse kumwamba, ungwiro umene uli ofanana ndi ungwiro wa Mulungu. Anthu ambiri timakhala ndi chiyembekezo kuti ndine munthu wabwino, ndimayesetsa, ndikhoza kukalowa kumwamba. Komano chonsecho tili kutali zedi ndi ungwiro umene Mulungu anawika m'Baibulo. Ndiye tikamanena zoti tikalowa kumwamba chifukwa cha uzimu umene tikupanga, tikuyenera kuti tifananize ndi ungwiro umene Mulungu awuyika m'Baibulo. Choyamba Mulungu akunena kuti usamukwiyire nzako, usanene mawu kuti chitsiru, usamunene nzako kuti wopanda pake iwe, komanso usakhale ndi kachikhumbokhumbo kachigololo mu mtima mwako, kusilira mkazi wina wake mu mtima. Zimenezozo zisachitike mu mtima mwako. Komanso akunena kuti nzako akakutchaya mbama, ukuyenera kuti umutembenukire umpasenso tsaya linalo. Komanso wina wake akakuwuza kuti iwe ndikukwenya ngongole yanga ndikupita nayo kumulandu, ndikukulanda malaya, ati ukatengenso chofunda umupatse. Komanso akunena kuti ukondane nawo adani ako. Akunenanso kuti munthu aliyense akakupempha kanthu usampotolokere, umpatse. Nde anenanso kunena kuti mukapanga choncho nde kuti mudzakhala ana a Atate wakumwamba, chifukwa Atate akumwamba iwo amagwetsera mvula pa wina aliyense, woyipa, wompembedza, wotani, wina aliyense amagwetsera mvula chimodzimodzi. Kutanthauza kuti chikondi cha Mulungu chilibe malire, chimapita kwa wina aliyense, kani ndani wina aliyense. Ndiye tifananize chikondi chathu ndi chikondi cha Mulungu. Kodi chikondi chathu chimafikirapo pa chikondi cha Mulungu? Kodi adani athu ife timawakonda adi ndithu adani athu? Kodi ifeyo tinene zona pano, winako wabwera kukutchaya mbama, unganoti ati ndimenyenso nuku kosayankhula kanthu? Tikhoza kuona kuti ndife anthu amene ubwino wathu, ungwiro wathu ndi woperewera kwambiri. Ndi chifukwa chake Mulungu akutiuza pa buku la Yesaya 64 verse yake ya 6. Tate tioneni Yesaya 64 verse yake ya 6. Mulungu akufotokoza za ungwiro wa munthu. Akufotokoza kuti kodi ungwiro wa munthu ndi wotani pamaso pa Mulungu. Tate ndiwerengeni Yesaya 64 verse yake ya 6. Akunena kuti pakuti ife tonse takhala ngati wina amene ali wosakonzeka, ndi zolungama zathu zonse zili ngati chovala chodetsedwa. Ndipo ife tonse tifota monga tsamba, ndi zoyipa zathu zitiwuluza monga mphepo. Nde Mulungu iyeyo amene amachongayo akuti akaona chilungamo cha munthu, kapena kuti uzimu wa munthu, ubwino wa munthu, Mulungu akuweruza kuti ubwino wa munthu, kapena kuti chilungamo cha munthu, kapena kuti zabwino za munthu, akuti zili ngati chovala chodetsedwa. Kutanthauza kuti ubwino wa munthu
sungafanane ndi ubwino wa Mulungu. Ubwino wa munthu ndi woperewera, sungawerengedwe ngati ubwino chifukwa uli ndi malire. Zili ngati kuti ngati munthu wagula mphete, ndiye pali mphete zina amazipaka tikhozona kuti amapenta golide kunjaku, ndi mphete ija imaoneka kuti ndithu ndi ya golide. Komano mphete imeneja kuti uyitenge uyambe kuyipala ni mpeni, funso lonena kuti kodi mkati mwakemo uzipitira kuona golide kapena kuonamo chitsulo china. Nchachidziwikire kuti golide amangokhala oti apenda kunja, komano mkatimo muli chitsulo china chimene sichili cha mtengo wapatali. Nchifukwa mphete zimene zimakhala zotchipa ndithu. Ndiyeno ifeyonso ngati tikuti ndife anthu abwino, ndiye kuti ubwino wathu ukuyenera kuti usasinthe-sinthe. Ngati ubwino wathu ukusintha-sintha, ndiye kuti umenewu si ubwino wa original, ndi wa fake. Chifukwa Mulungu akaona ubwino wa munthu akunena kuti si ubwino, uli ngati chovala chodetsedwa, kutanthauza kuti ubwino wa munthu sutengedwa ngati ubwino. Apo ayi ukuyenera kuti ufikire pa ubwino wa Mulungu, ufanane ndi ubwino wa Mulungu. Ngati ubwino wathu sikufanana ndi ubwino wa Mulungu, ndiye kuti ife pamenepo sife anthu abwino. Ngati ndife anthu amene timangowakonda azinzathu osati adani athu, sife anthu achikondi. Chifukwa chikondi chenicheni ukuyenera ukonde mdani wako. Komanso tikawerenga buku la Mateyu chapter 18, tuone Mateyu 18 verse yake ya 20. Mateyu 18 verse yake ya 20 akukambaso apapa chinthu chimene chichofunikira kwambiri. Tioneni Mateyu chapter 18 verse 20. Mateyu 18 verse 20 kodi akuti bwanji pamenepa? Mateyu 18 verse 20 akunena kuti bwanji? Pakuti no sorry, ikuyena kukhala Luka, sorry tingoona kaye bwinobwino. Tuone vesi ina imeneyi akukamba kuti tateni tioneni pamene pakuti bwanji kodi. Ndi Mateyu yemweyo, tione kuti kodi vesi imene alembedwa pati. Mateyu Mateyu chapter 18 verse yake ya 21. Mateyu chapter 18 verse 21. Tuone Mateyu chapter 18 verse 21. Pamenepo pa chinthu china chake ndithu chimene akufunsa Petro, aona kuti pamenepo Petro anadza nati kwa iye, Ambuye, m'bale wanga adzandilakwira kangati, ndipo ine ndidzamukhululukira iye? Kufikira kasanu ndi kawiri kodi? 22.
Yesu ananena kwa iye, sindinena kwa iwe kufikira kasanu ndi kawiri, koma kufikira 70 kubwerezedwa kasanu ndi kawiri. So Yesu Khristu akunena kuti munthu akatilakwira timukhululukire ka 70 times 7, kamene ndika 490. Kutanthauza kuti nzako iweyo kuti udzafike pona kuti apapa ndiye basi sungamukhulukirenso, ndere ukhale kuti wamukhulukira kale kokwana ka 490. Ngati sitinakhuluke kokwana ka 490 ndiye kuti ndife anthu osakhululuka. Ndefunso nkumati kodi alipo amene angakwanitse kukhululuka ka 490? Mulungu ife watikhulukira kangati? Akuti amagwetsa mvula kwa anthu amene ali oyipa, anthu ona kuti sampembedza, amagwetsera mvula ndi kumakhalabe ndi moyo. Kutanthauza kuti Mulungu sakuwerengera kapena kuti kukhululuka kwake ndithu ndi kwakukulu kwambiri. Tikanakhala kuti ndifeyo tini mphamvu ulamuliro ogwetsa mvula, bwezi tikugwetsa mvula kwa anthu okhawo amene amatimvera, anthu amene samatinyoza, koma anthu amene amakula mtima sibwezi tikuwagwetsera mvula. Koma Mulungu amagwetsa mvula ndi kwa anthu omweyo amene amanena kuti kulibe Mulungu, amagwetserabe mvula. Tikanakhala kuti ndifeyo chikondi chathu cha fekichi, ndiye kuti anthu amenewo tikanaonetsa mbonaona. Ndiye kuti bwezi tikumapanga zoti mvula ija igwe kwa anthu ena, kwa iwowo isagwe, kuti adziwe kuti iweyo ndiwe Mulungudi. Chimene chocho ndi chikondi cha munthu chimene chimakhala ndi malire. Koma chikondi chenicheni cha Mulungu chilibe malire. Chikondi chenicheni cha Mulungu chimapita ndi kwa adani omwe. Ndiye ifeyo kodi chikondi chathu chikufanana ndi chikondi cha Mulungu? Ngati sichikufanana ndi chikondi cha Mulungu, ndiye kuti ndife anthu amene tikufunikira chifundo. Ndiye kuti ndife anthu amene sitinganene kuti ubwino wathu ukozokatiloletsa kumwamba. Sitinganene kuti ifeyo ndife anthu auzimu amene ntchito yathu ikozotengera kumwamba. Aroma chapter 3 verse yake ya 23 akukamba momveka bwino kunena kuti chani pa Aroma 3 verse yake ya 23. Tate ntioneni verse imene. Aroma 3 verse yake ya 23, pakuti onse anachimwa naperewera pa ulemerero wa Mulungu. Kutanthauza kuti Mulungu akamationa akuona kuti ife ndife anthu operewera, sitimafikirapo pamene Mulunguyo amafunapo. Otakhala kuti tayesetsa bwanji, koma ifeyo sitingafikirepo mpaka Mulungu mana kuti akoma mwana uyuyu, uyuyu ndiye basa akalowe kumwamba, uyuyu ndiye ndolimbikira kwambiri uyuyu. Uyuyu ndiye uyu ali bwino kwambiri uyu. Mulungu atati abwere asankhulepo mmodzimmodzi kuti kodi pa dziko lapansi panopo wabwino ndi utiyo, sangapezeke. Sizingatheke. Ifeyo ana anthu timatha kuona kuti uyu ndi wabwino uyu ndi woyipa, komano pamaso pa Mulungu zili ngati mene zilili mphemvu. Mphemvu mwina zikamayang'anana zokhazokha zimati koma ineyo ndine wokongola. Madziwa pali mphemvu zina zake ukaziona zimaoneka ngati zazola vasalini. Ndipo pali mphemvu zina zake zazikulu zazimapiko, zima giant. Ndiye pali mphemvu nakitati kuno ting'ono touluka. Ndi mphemvu zimene zizikangana kumati ayi iwe ndi osakongola, ine ndine wokongola. Ndiye zikamakangana choncho basi nkupeza kuti zonsezo zikunenabe kuti no, ine ndine wabwino wooneka bwino. Koma funso nkumati mwini nyumba atanena kuti wabwera nkuyatsa magetsi, kuyatsa nyali, kodi mphevu ilipo imene ingapezeke osathawa?
nchachidziwikire kuti mphevu zonse zithawa. Chifukwa chani? Zikuopa kuphedwa. Ngakhale mphevuzo zikunena kuti ndi zabwino, komano pamaso pa munthu mphevu ni mphevu, ikuyenera kuti iphedwe ndithu. Ndiye ifeyonso chimodzimodzi tikamaona molingana ndi maso athu, kuweruza kwathu, timaona ngati kuti ndife anthu amene tili abwino. Timaona ngati kuti ndife anthu amene Mulungu akhoza kuti mwana wanga uyuyu iweyo ukaluka kumwamba woyesetsa kwambiri. Timaona choncho molingana ndi maso athu. Kwa molingana ndi mawu a Mulungu akuti tonse tinachimwa tinaperewera pa ulemerero wa Mulungu. Kutanthauza kuti palibe amene anganene kuti ali wopambana mnzake. Tonse chimodzimodzi tinachimwa tinaperewera. N'chifukwa chake Mulungu akutiuza kuti kuti tikapezeke mu ufumu wakumwamba, nzosatheka kuti ifeyo tifanane ndi chilungamo cha Mulungu. Koma Mulungu akutiuza kuti tikufunikira chifundo, tikufunikira chisomo. Ndi chifukwa chake panabwera mawu nakuti grace, chisomo, chifundo. Chifukwa Mulungu anaona kuti ndife anthu amene sitingathe kumukondweretsa Iye. N'chifukwa Mulungu anatiphimba ndi chisomo chake ndi chifundo chake. Ndesi zomapanga matukutuku kunena kuti aya ineyo mapanga zakuti ndine wabwino posawa. Mulungu kuti atione ifeyo, Mulungu kuti atifananize ifeyo ni mawu akewa, ndife anthu omvetsa chisoni. Ndife anthu amene tifunikira chisomo. Ndife anthu amene tifunikira chifundo cha Mulungu. Ndiyimikayi pomwepa kuona ngati kuti ndithu nthawi yapita mwachangu zedi. Ni nthawi imene ndipereke mwa anzanga Henry Kasowa kuti ayipitirize program ineyi ya Bible Talk Show. Zomwe kwambiri. Yayi. Tinali chete ndithu kumvetsera. Kuchoka ndithu kumwamba. Zomwe kwambiri. Amalawi ndikupa ndithu mwadalitsika ndi uthengaso umenewu umene ndithu abusa amalunjika kwambiri chilungamo ndithu cha Mulungu. So kumapeto kuwanena kuti ndife zimene ndithu tingachite kuthekera kwathu kazono ndife anthu abwino kutera pakutere apereka ndithu mavesi osiyanasiyana ku Mateyu kucha. Zonsezi zikuonetsa kuti ifeyo ndife anthu ndithu operewera, anthu amene ndithu tingofunika chisomo, chisomo ndithu cha Mulungu. Fatika tichite matukutuku apa titere ndekuti tizingopanga zimenezo ndithu mpana kalekale. Chisomo chili poteropo tungochiyang'ana tingochisiya ife nkumati iziziya koma ndipange izi. Ati ndife anthu operewera, ndife anthu amene sitingathe kupanga china chilichonse petokha kuti ndithu Ambuyeyo atilombere m'manja kuti mwana wanga ndithu wachita iwe ndi palibenso. Ndimene ndithu afotokozera abusa kuzera ndithu mu Bible. So yafika ndithu nthawi ija imene timakupasani mpata kuti ndithu tchapani lamya pano ka ndithu uthenga kutengera ndithu pa message kapena kuti uthenga umene ndithu alalikira abusa tsiku la lero kuti mutero nanga zakuti zicha bwanji kapena mmene muteromo inetu ndimuona motere tatambasulani pamene sindimvetsetsa. Nthawi yake ndithu imakhala imeneyo. Manambers ndamene ali pamsipo mutha kugwiritsa ntchito namba ina iliyonse pamenepo kakuimba pompo tikuyankhani kapena ndingolumiza ndithu uthenga tiuwerengeso ndithu uthenga umenewu mu program ndithu imeneyi kunena kuti funso lanu lonse imene mutumize lithandizenso anthu ena kuti mwina samatha kumvetsetsa pa uthenga ndithu umene makamaka pa funso lina limene ndithu mungakhale nalo. So abusa si mafunso lelonso makonzeka kuti muwalandire. Ndipo kwambiri kwake. Ndipo kwambiri kwake. Yes, tipangeni zimenezo, imbani manambers amenewo kapenanso ndithu kutumiza uthenga kuti ndithu tuonenso kuti inuyo tikuyendera limodzi kapena zikutani. So abusa I think malalikira muwina poti poyamba pa January ntanena kali nde I think ena achangu kwambiri anangotumiziratu ndithu uthenga. So tingowerenga akuti ndine Lamze
Kathionga ali pachoncho dzina lawo ndithu limenelo. Lamze Kathionga akuti Yesu anatifera pa mtanda ndiponso anatikhululukira machimo. Funso langa ndi lakuti tikamamwa tizipanga bwanji poti kupemphera kawirikawiri sikololedwa. Yes, funso lake ndithu imene Lamze Kathionga sindizotera atumizira kuti koma dzina ndi limenelo, funso ndi limenelo kuti akuti Yesu anatifera kale pa mtanda ndiye tikamamwa tizitani chifukwa pemphero mwina lobwerezabwereza mwina Mulungu akuti silololedwa. Yes. Kwambiri sikuti Ambuye Yesu anafa mchonga kuti ife tizikamwa yayi, ndiye musanenetu atikamamwa inu mukusangana ndi kumwamwa mwina amamwa imwa ndiye akuona kuti iya komano nkhani imene ilimo chona kuti Yesu Khristu atatifera ife poyamba tinali m'manja mwa Satana njerekezi, chifukwa amene ali wochimwa ndi mwana wa njerekezi. Ndi Yesu Khristu atabwera anafa pa mtanda kuti ife tiwomboledwe tilumikizane so tikhale mbali ya Mulungu. Anatiyeretsa ndi kukhala mbali ya Mulungu. Ndiye titayeretsedwa kukhala mbali ya Mulungu, ndiye kuti tsopano amene akhale kuti akutsogolera moyo wathu si ife yonso ayi, komano ndi Yesu Khristu, Mzimu Woyera mwa ifeyo. Ndiye sikuti Mzimu Woyera angamatitsogolera kuti iweyo pita ukamwe. Yes, komano tilekeze kuti iweyo ndithu mwina mwake wachimwa. Wachimwa. Choyambirira tikuyenera kudziwa kunena kuti kodi mawu a Mulungu akuti bwanji, chifukwa amene ali oweruza pa za machimo athu si ifeyo komano ndi Mulungu amene. Ndiyeno anthu chimene tikuyenera tidziwe ndi ichi: njerekezi chimene akuchigwiritsa ntchito pakali panopa akuona kufoka kwathu, ndiye pamwamba pa kufoka kwathu akumayikaponso chiweruzo chake iyeyo. Komano tidziwe kuti kufoka kuli apo, komano oweruza si ifeyo ndi Mulungu mwini wake. Mwana olowerera ameneyoyo anapezeka kuti waononga chuma chonse cha bambo ake. Ndiye mwana uja adanena mawu na kuti ine ndikuwonongeka kunoko ndi njala, ndiye ndipita kwa Atate wanga ali nacho chakudya chochuluka chambiri. Ndikawawuza kuti nachimwira kumwamba ndi pamaso pano, ndipo musandiyese ineyo ngati mwana wanu, koma mundiyese ngati wantchito. So mwana uyuyu zimaoneka ngati kuti wadzichepetsa, komano munthu amene ali wolakwa, munthu amene wapalamula mlandu, sanganene kuti iyeyo yemweyo azipatsa chilango. Iweyo tiyekeze wapita pamaso pa khoti, iweyo mwina mwake unapezeka kuti wagwiririra, nde pamaso pa khoti paja basi ukawuza ndithu modzichepetsa kuti koma akuluakulu ineyo saname, ineyo ndagwiriradi ndipo ndinena zoona ndithu, ndisachite kuvutitsani, ndagwiriradi ineyo. Apopo akambati choonadi chenicheni, ndiye nkumapitiriza kuti pamene ndagwirira apa ndiye ndimaganiza kuti mungangondika kundende zaka zitatu basi, zaka zitatu.
sindikuyenera kukhala ku ndende chaka chimodzi, ine ndapalamula kwambiri ndiye mundike ku ndende zaka zitatu. Kodi zimakhala choncho? Munthu amene wapalamula alinso ndi udindo odziweruza zaka zokhalira ku ndende? No. Iyeyo kwake kumangothera povomereza apo kuti wapalamuladi. Komano kwina kupita uku zitengera kuti malamulo akuti bwanji, zitengera kuti oweruza aweruza kuti bwanji. Ndi ifenso ngati tapalamula tikuyenera kuti tione kuti kodi Mulungu akuti bwanji, fa oweruza ni Mulungu osati ifeyo. Anthu ambiri tikudzimba mulandu osaifuta amene akutimba mulanduyo ni Mulungu, koma njerekezi ndi amene akutimba mulandu. Ndiye nkhani yomadziweruzayi tikuyenera kuti tidziwe bwinobwino, chifukwa tipezeka kuti tikudzimba mulandu umene Mulungu mwini wakeyo sakutimba. Chifukwa tu malemba akunena kuti chani pa Aheberi chapter 10 verse yake ya 10 verse yake ya 17. Apapa Mulungu akukamba za chiweruzo chake pa nkhani ya machimo athu. Akuti chani? Ndipo machimo awo ndi masairuziko awo sindidzawakumbukiranso. So Mulungu akuti machimo ndi kusairuzika kwathu sadzataninso kodi sadzakumbukiranso. Ndiyeno amene akuwerengera machimo a ifeyo ndi ndani? Amene akutimba mlandu ifeyo ndi ndani? Kodi ndi Mulungu? Yesu Khristu sanamwimbe mlandu chigawenga pa mtanda. Yesu Khristu sanamwimbe mlandu mzimayi wachigololo. Yesu Khristu iyeyo akuti anakhala limodzi ndi anthu ochimwa, ndi amene anakhala nawo limodzi. Ndiye tisaganize ngati kuti ifeyo ndife anthu olungama ifuna kuti sitinalakwe kapena kuti kukwanitsa mawu a Mulungu, komano ndife anthu olungama ifuna kuti Mulungu sakuwerengera tchimo lathu. Ifeyo kuti Mulungu awerengere tchimo lathu ndiye kuti pa dziko lapansi pano palibe amene ali olungama. Chifukwa tonsefe tili nzolakwika za nkhaninkhani, miyandamiyanda. Ndiye ifeyo tikutchedwa anthu olungama osatifuna kuti sitipanga zoyipa, koma foti Mulungu iyeyo sawerengera zoyipa zathu. Mulungu iyeyo sakuwerengera mlandu wathu. Ndiye chifukwa chakusawerengera mlandu wathu ndi kumene kutipangitsa kuti ifeyo tizioneka ngati kuti ndife anthu olungama amene tibe mlandu pamaso pa Mulungu. Ndiye tikalowa moyo osatha osatifuna kuti ifeyo sitiphwanya malamulo, osatifuna kuti ifeyo sitiganiza zoyipa, koma funa kuti mwazi wa Yesu Khristu unaphimba machimo athu. Ndiye Mulungu afuna kuti ifeyo tigwire chisomo, tigwire chifundo, osati tigwire ungwiro wathu. Fa ungwiro wathu si ungwiro uli ngati chovala chodetsedwa. Zikomo kwambiri, ndilekeze pomwepa manje. Chabwino. Nthawi tasandi nganisa unama 4 minutes kuti timalize, koma awa ngotumizaso pompano nde angambe kudandaula kuti ife tatumizatu sakuti uonera nditu message yathu. Angonena kuti kodi abusa munthu akafa mzimu umapita kumwamba kapena pansi pano? Angotero nde in just 2 minutes tayankhani kena kutitseka ndithu program. Zina usana chuleso komanso kumene atumizira, komano kungomva uthengawo kuti atumiza ndiwo adzoti yayi ndoti ndineyo. Yes. Buku la Mlaliki tifufuze vesi imeneyi. Apa sindiyankha ndineya. Tingoona Mlaliki kuti akuti bwanji. Kuti Mlaliki chapter 12 Mlaliki chapter 12 tuone vesi yake kodi ndi 7. Kuti anthu amafusafuso limene sunakonzekere. Nde program. Nde program ene? Yana akazi kufusafuso loti suvutika kuyanga.
Mlaliki chapter 7 verse Mlaliki chapter 12 verse yake ya 7 kate ntoneni pamenepa. Mlaliki chapter 12 verse 7 ati fumbi ndikubwerera pansi pomwe linali kale, mzimu ndikubwera kwa Mulungu amene anawupereka. Kani yake ndi omweyo Mayanga akuti fumbi limabwera, fumbi kufumberi doti kwa doti. Koma mzimu atubwerera kumene kwa ndani? Kwa mwini wake ndani kuti? Mulungu. Nde nkhani imene Mulungu akutiuza kuti mzimu umabwerera kwa mwini wake Mulungu. Koma doti lithupi limapita kwa kudoti. So nkhani yake mwachidule momwemo ndithu. Zomwe kwambiri. Mwayankhadi mwachidule malingana ndi nthawi. Yes, apaso tikaona ndithu nthawi ikuona kuti yatsetseleka, koma ndikupha ndithu mwina ena kanali koyamba kuona ndithu programu iyi ndimene ndithu zimachitikira. Mutha kuyenera liti tsiku ngati lomwe lino lachinayi, nthawi yake kuyamba ndithu 11 o'clock mpaka 12 o'clock. Ka Saturday timayibwerezanso kuyamba 2 mpaka na 3. Ndeti muzikhala pompo muzionanso kuti mawu a Mulungu akugawidwanso ndithu motani mu program ineyi Bible talk show. Ngatibe muli ndi mafunso ochuluka, manambers ndithu always amakhala ali on, mutha kuyima nthawi ina iliyonse. Ndi abusawa lumiza naone afunseni kuti kodi zimene ndithu motani. Koma muti imene ife tikufuna titamva mvemvemve za mawu amenewa ndithu zikuchokera pati. Ndi mutha kubwera ndithu kunonso ku area 17 kufupi ndithu ndi Kamuzu Institute, kumene ndithu kuli mpingo umene ndithu wa Good News Mission. Muzamva ndithu zonse bwinobwino Sunday kuyamba 10 mpaka na 12 kumva ndithu mawu a Mulungu kuti nanunso mukumane ndi chipulumutso chenicheni. So tathokoza kuti muli pamene pa tsiku la lero program imeneyi langa dzina Henry Kasowa. Pa nthawi ino ndinguwasira ndithu abutsa kuti ayi akwangule apyede amalizitse zonse za tsiku la lero. Zomwe kwambiri zanga Henry Kasowa. Komanso nthokoze nonse amene ndali limodzi program imeneyi. Ineyo ndikuti Mulungu apitirize kudalitsani. Zomwe kwambiri mwakoma nonse.